Nino, reci nam malo šta se danas događa. A čelipi moj, 15. čitalnica, 10. u ovoj našoj, ajmo reći našoj, uvjetno rečeno organizaciji. Forsirali smo malo da to bude ovdje na Kastu, kad je to sve i krenulo. Lipi odazivi ljudi, a posebno veseliće je bilo i publike, fanj, da smo evo doživjeli nekada ti bude ono da je više nas izvođača nego publike, ali evo Kastavci su to prepoznali da je ovo jedan veli projekt i nastavljamo dalje. Ovo je tek 15. prije 16. I šta se danas tu sve događalo? Događalo se, znači bilo je jedno, sad nisam ti sigurno, 13-14 čitača čakavskih proznih tekstova od Senja, Novoga Grižana, Liburnije i Kastavščine. U glazbenom dijelu bili smo evo Neven Barac, Dule Bonaca koji je pozabio da je to danas, ali on nas je razveselili sa nekoliko prigodnih svojih, kako on to kaže, smešica. Evo, obilježili smo tu 15. uz jednu i malu prigodnu izložbu članaka Novog lista o dosadašnje održanim čitalnicama i samo temelj za dalje. Veseli me što je veliki odaziv i što nam se evo i ovdje pridružila jedna nova gospođa koja nije trebala biti u programu, gospođa Zuhra Bukovac, ali evo izazvana iz publike došla i pročitala jednu svoju pismu. Si sveti, svetja do sveti, ognjiť do ognjiťa, va mislech na onech, ki su zavavek šliťa. Ma tu su, pred tobun, va črnoj zemlje leže, faleti, prez njih svaki dan je teže. Čuda puti do groba svoje hvoljene greš, da se za njih pomoliš i sveticu važgeš. Ma na dan sek sveteh lepote ni kraja, toliko rožic i sveć nini vas red raja. Cimiter je procval, saki toj lepote del sebe dal. A svetice seh kolori gore i svetle, ognjiti se obrnjaju vate i dušu ti teple. I naste jedan dan va tu grobnu škuju spustit, ki zna ko će ki rožicu prnest i suzu pustit. Malo drugačije čut. Ja sam ovdje žive moja familija i tu nije lipo. Dobri ljudi i lipi kroj. Ali kad grijem na otok i kad grijem u jesu, onda rečem da grijem doma, a zoć. Jer doma to je moj jazik, ovin jazik koji ću jo vam predstaviti. Jer to je jazik moje none, moje matere. A i otoka, jer kad taknete otok, zaboravite na ono što, nego ide čo i čo. Škoju moj, kad sam god od tebe daleko, srce me boli i duša vene za tobom, škoju moj. I kad me ljudi pitodu, oklesom, podignem glavu i sa guštom zjanem sa moga škoja fora. No i pri se malo iznebjušidu i po očima i po obraza koluru vidim da su dželoži, da su oni ute na moroni, škoju moj. Ko se ne bi ute na moron? Kako da si po današnjom modi štampon, dalek, visok, džentil, široka pleća, a fil od škinih dret kako svića. Provisi iz figurina sve od fora do sučurja,
a pjena montura, borićem priši masline lozije, omijenduli bušaki gora i kad u primaliće sve to procvate, kad sunce svojim pinelom nastivo kolure, vedro nebo, modro more, taku monturu ne bištam po niti pariški Dior. Kad liti uz ovre, more i kroj, hoteli i kuće, taverne, konobe, selo i grod. Izmišadu se jazici cilega svita i neka ne umimo, isto se dobro razumimo. Ma lako se sporazumit uz komin, uz dobar kus i forski žmul. Kad jesen pozloti lišće i kad sazre plod, napunidu se bačve i kamenice i kad nas bura rasfriško, ostane kuntenat škoj. Sva mista, sela i grod, glasovite, znamenite, crikve, kule, letrati, gradine, zidine, plemički dvori, naš folski teotor, sve belece i liposti, svidoci naše prošlosti. Ko te ne bi voli, škoju moje. Tu spod puta, na kraj vrta z ogrušnice raste trta. Trta stara, jaka loza, z leta v leto saka rozga hiti šćeto do 3 grozda. Tu spod puta, na kraj vrta z ogrušnice raste trta. Ogrušnica je zemlja škrta, ki ne zna, bi rekal šuta, ma bila kakova i bila, se i kopala i plivila, je rajala i hranila, i da nas bi, i za nas bi daj za silu, ma nisila. Tu spod puta, na kraj vrta, z ogrušnice raste trta. Volel bi da i za 100 let dičina zoblju grozdovi, kako smo ga i mi zobali kad smo bili njihovih let. Da li ono spod puta, na putu ili usput, sejno, samo neka zoblju, ja vam velin, dobro je dok ima ki zobat. Seljević, Potkoprivić, da počine. Iz Barilca je na tega put bevandi. Na gromači su se plele dvi črnčine, ali kanat je zazvonel s druge bandi. Neka sunce sije, nek se daš prolije, nek grozdovi zrije, ojaj nina, ninena, bit će vina i rakije, da se piva, da se pije, z vodu lije do kirije, ojaj nina, ninena. Selje Ivić, Potkoprivić, da počine. Až je cel dan brižan trsi okapal. Stomanju je on prehitil priko škine i ovako je spod glasa zakantal. Neka sunce sije, nek se daš prolije, nek grozdovi zrije, ojaj nina, ninena, bit će vina i rakije, da se piva, da se pije, z bodu lije do kirije, ojaj nina, ninena. Ej, Frane, si li to ti? Odočo. Sol. Si vredan? A da šta? Ma hodi nam. Ćemo popit žmuj vina, ma neće delo nam pobit. A onda su zakantali jednu koustića tić. Neka sunce sije, nek se daš prolije, nek grozdovi zrije, ojaj nina, ninena, bit će vina i rakije, da se piva, da se pije, z bodu lije do kirije, ojaj nina, ninena. Selje Ivić, Potkoprivić, da počine. Ja sam Ivanka.
Istrijanka, Buzečanka. A sad sam tu, gore 3 ure nad rekom. A tako i poveda kastavska pjesnikinja Bosiljka Brkić Savetova. A jednu kratku o njoj. 3 ure nad rekom. Odvavek se poveda da je kastav 3 ure nad rekom. To je od tega prišlo, až je rabilo za v reku prid 3 ure hodit. Tako su kastavci pravi apostoli bili, pa su čuda po stol i opanak potrošili. A sad ću vam proštet jednu drugu. Fakin od porta. Ni ga bilo, ni neće ga biti. Ki bi još mogal toliko popit koliko Berto od porta Fakin. Z baretum na bandu kot muškardin. Z rukami v žepe va porte bi stal. Va more pjuval i fijakal. I čekal da pride kako furešt, ke mutje za manjću bagalju ponest. A kad bi od manjti složil fiorin, bi vaje surgal seva gamazin, spražnjevajuć litru drugu bi zval, mi, dragi ga Bog, ne bi već frmal. Pijan bi pak plakal, život bi kljel, a zač je jedanput bolje živel. A kad bi štufal se već i tega, bar rufu bi storil, stukli bi njega. Pokle bi očuć, palva portum, i još od ženi, ja pal matafun. A jutra bi sopet nesrećni sin gledal va nebo i čekal fiorin. I umrlje grdo va kanale. Su jutros ga 2 mlekarice našle. Drago Žerve. Tad ni dosti fala čoviku reći. Ili, ovo su bili navodni znaki, až večeras skidam Nina. Mi vas nismo razumeli. Malo jače. Ponovite. Ivanka. Skidam Nina. O ja? A misli mi diže, ni ovaj put me par da neću, pušti Ivan, pa provan ponovo. Ma ni problem ni na sud. Već put mi se činilo da bi mu se i pijažalo, ma to više ne bimo bili Nino i ja. Mota se on mene na jedan drugi način po glave od dana kad sam ga upoznala. Kukuljanove, va ime katedre Bakarskoga kraja vodim kulturno događanje. Va toj književno-glazbenoj večeri gosti su nam gospa Marija Gračaković, gospodin Barac i gospodin Nino Bijelac. Nisam ih poznala. Došli su raneje, a ja valje za njim. Spred pozornice upoznam profesoricu Gračaković, gospodina Barca. Dogovaramo kako će ča po redu pod, pa pitan, a ča ni došal i gospodin Bijelac? Tako mi je rečeno. Da je došal i da je tu vasale, mi govore. Publiki je malo, až još je rano. Ja se ogljedan išćuć finoga gospodina ki bi uz gospu Mariju pristajal. Ona se nasmeje i kaže mi na mladićava beloj stomanje, va klobuku pokriven na sred sali sedi. Duge, vele ruki, grle po 2 kantredi sake strani, znogun preko nogiva širokih traperica, ke pokrivaju košćato koleno, koj videt kako vajer zreda špija, puna ga je sala. Slamnati klobuk je po rubu oškrbljen, a posrede šup na meste kada se slamica stančala i popucala.
Skrivam mu oči još toliko da vidim kako nas prati. A majke ti mile, mislim dohajajuć bliže lipoga gosta. Da nas se saki gospodin zove. Svoju brigu provivanu mirit, až je njegovo predstavljanje bar u rukah profesorice Gračaković. Bar ona sigurno zna čadela. I vidim kako mi se podsmehiva i da uživava ten da me na čudo stavlja, pa ne mrda kad mu blizu dojdem. Ča, vi ste gospodin Bijelac. Pitam, oslobođen od svake misli da bi trebal biti drugačiji, lekča je. Čujem, ljubim ruke, gospođo, jesam, a vi ste Ivana, ka postale išće starega, finoga gospodina, a pa hvala Bogu komaj sam ga i našla. Smejuć se, davamo si ruku, a on se držal ko da me od vavek pozna. Stensan osjećanjem i ja te večeri doma šla. Program počinje pred napunjenom salom ljudi. Profesorica Gračaković govori o umjetničkoj stvaralačkoj crte svoga bivšega školana kod urednica njegovih zbirki. A on put Nino. Otpre srce onako dječački, zaigrano, duhovito. Seh nas osvoji i nasmeje. Svjesni smo da va svojoj različitosti dava više, drugačije. A to nam godi i treba, až sloboda ku Nino nudi, hrani i opušta, šapljeti, budi svoj. Uroni z Ninom va dubinu poetskoga svita, zarobe misal ka se vam reže od sriti i tuge koprca, pa spoznjivaš čovika komu i život krila dal za let va stvaralačke visine. I pred nas dojde sun svojun širinu, ku tako nesebično dava srce z Bosnom podojeno, a z ljubavun nam podeljeno. Skidam te Nino. Je samo trunčica od onoga ča va sebe nosiš, maj vredna i važna. Za seh nas, keh kroz ča čitalnicu pelješ, ispred nas stavljaš, puniš mu li od sebe ožetoga soka, da nazdravljamo našem kraju i ljudom, va veselju, va pjesme i va ljubave. Si ti, Nino, razhitani vršići po glavicah z gora Novoga, ale val si, ki po Kvarneru bordiža, si bura, ka nas preleta, ale jugo mučno i sivo ko suzu vavinu utaplja, nebrojeni kami ki si va svoj zidi poslagal, gradiš i čuvaš i još davaš. Nino, ti si zid, beli, primorski, od teploga kamika. Ovako se pu nas govorilo, a zapisalje doktor Žarko Štiglić z Praputnjaka. Me par daj tjo, mona, stareje leh noniti nona. Tjo, kade si bil? Tjo, kamo greš? Ala, tjo, gremo ča popit, ako moreš i smeš. Ako čoviku moreš reći tjo, toj već leh skupa zdravo i Bog. A ako ga još smeš zazvat, tjo, tovare, najlipiji pozdrav za mladi i stari, ma, ki su zameritali. Tjoj zaspraven, najdraža, jedina, prava pravušća beseda za čovika, prijatelja. Za zvanje med ljudin, ma med ljudin, ča ne. Tjo, prijatelju. Tjo, čovičino! Ovo nije bio plaćeni oglas. Ja samo moram reći, da li se ti znaš kako se kaže u prošlom vremenu glagol voljeti? Jebem ti dan kad sam te upoznao.
Hvala uspomene. Hvala vam lijepa. Evo, ja vas pozdravljam. Nešto sasvim drugačije. Ja vam volim jako svoju krasicu reklamirati, o njoj povedati. Ja puno ne pišem, ali večeras sam donesla sobom jednu bajku koju je zapisao svećenik Fran Mikuličić i sad sam vidjela 1876. leta, dakle kad je vakastvu vaša čitalnica imela 10 let, ovakova knjiga, ovo je reprint, je o svom trošku ju je tiskala Kraljevice. On je zapišival bajki, kad ćete vi i da pročitate zbirku i prepoznati kod braće Grim i Popeljuha, Zavaljuha, Kopepeljuga i tako. Ja sam za večeras zibrala, sigurno ste čuli za Žabicu divojku. Pa ako niste znali, evo, ona je potekla od krasičara, ki ju napisao na čakavskem, a kasnije se to i na standard prevodilo, a da vam ne rečem da je prevedena i diljem Evrope, jer sam ja i našla dela i v Švicarskoj, i v Njemačkoj, i sagdje vam piše, pa vam je onda srce velo, pa sam na njemačke neš piše kada je bajka zapisana i onda na kraju piše Hrvatsko primorje Krasica. I sad, kako ne biste bili veseli kad ste ovo već vidjeli? Žabica divojka. Živeli su tako jedan muž i žena i već su bili skoro ostareli, a diteta nisu imeli. Vavek su Boga molili da bi njim dal kako dite, projdu najzad na jedno prošćenje i mole opet Boga da bi njim dal dite, ma makar bila i žabica. Povrnu se nazad doma i bome žena očuti da je zanosećala i za 9 meseci rodio ona, ale čas žabicu, ma i sten su bili veselejlek brez niš. Žabica je bila bavek vaneva trsju i malo kad doma dohajala. Muž stari je bavek delal va trsju, a žena mu svaki dan hodila z obedom. Ali kako je već bila ostarela, počela se jedan dan tužit da već ne more ni iz mesta. A kamo mužu poć z obedom, až njoj već nogi niš ne valjaju. Sad dojde žabica htjer zvani, a ona već imala 14 let, pa govori. Majko, vidim da ste stari, da već ne morete hodit, ni ocu poć z obedom. Lek dajte obed jagrešnji. Draga moja kćerko žabice, ma kako biš ti šla z obedom kad nećeš moći ni nosit? Pa nimaš ni ruk, s čim biš prijela lonac? Ja ću moći nosit, govori žabica. Lek mi kladite lonac na hrbat i vežite mi ga za nogi, pa se ne bojte. Ipak prvo ako budeš mogla. Sad njoj klade lonac na hrbat, veže njoj ga za nogi i pošalju ju ća. Žabica nosi, a kad je došla k lese od vrta kad je njoj bilo tac, nije ju mogla opret, ni preko poć, pa počne oca zvat. Otac dojde, zname lonac žnje i ji. Žabica mu pak reče, neka ju digne na jednu čerešnju. On ju digne, a ona počne kantat. Kanta, da se sve od nje odzvanja. I to tako lipo, da bi čovjek rekal da to vili kantari. Sad pa siva tuda kraljev sin, ki bil na javu došal i nasliše kanat. Kad već nije bilo kanta čut, dojde staromu i pita ga, ki to tako lipo kanta. Stari govori da on to ne zna, da on nije, do ga ne vidi ni ne čuje, ale gavrani nad njim leteć. Ma povejte, mile, ki god je, ako je muški, bit će moj pajdaš, ako je divojka, bit će moja ljubav. Ale staroga bilo sran i strah povedat, pa reče da on ne zna. Sad projde kraljev sin doma. Drugi dan donese opet žabica staromu ocu obed i opet ju on klade na čerešnju, a ona opet počela da kanta. I gled, dojde kraljev sin i da nas napočno tamo na jagu, lek da čuje opet kanat i da vidi kije. Žabica kanta na čerešnje, da se vas dolac odzvanja. Kad je kanat prestal,
opet dojde kraljev sin staromu, pa ga pita, neka mu poveje ki to kanta. Stari mu govori da on ne zna. Da ki ti obe donesal, pita ga kraljev sin. Ja sam, veli stari, sam doma hodio, pa sam bil trudan, tako da nisam mogao list, pa sam ga sobom donesal. Ma srce mi vanka zlimlja on kanat, vi sigurno starče znate ki kanta, povejte mi. Ako je muški, bit će mi pajdaš, ako je djevojka, bit će mi ljubav. Sad govori stari. A ja bi vam povedal, ali me je sran, a i vi bite se jadil. Ma ne bojte se, leh mi vi povejte. On mu sad poveje da to žabica kanta i da je to njegova kćer. Recite njoj neka gre dole. Žabica dojde dole i još jedanput zakanta. Mladiću sve srce skače od veselja pa joj govori. Budi moja ljubav. Jutra imaju doć mojeh dveh brati ljubi i kao od njih donese liplju rožicu, to je obećal kralj da će njoj i zaručniku njemu kraljevstvo pustiti. Za moju ljubu dojdi ti i donesi rožicu kako god budeš otela. Žabica mu govori, ja ću doć kako želiš, ali ti imaš dvora poslat beloga peteha na kenću doć jašuć. On pojde tja i pošalje joj s domi beloga peteha. On napak pojde k suncu i prosi sunčane halje. Jutro dan kad je bilo, zajaše žabica peteha, a halje sunčane zame sobom. Kad je tokova došla do gradske straži, nije ova otela pustit. Ali kad je rekla da će ih tužit kraljevu sinu ako ju ne puste, puste ju on put valje. Ščen je stupila v grad, valje njoj se peteh učini bela vila. A žabica se učini najliplja divojka na svitu. Obuče sunčene halji, a za rožicu nosi klas od pšenice. I tako dojde v kraljev palac. Sad dojde kralj najprvo k ljube najstarejega sina i pitaju kako ovi rožicu donesla. Ona mu pokaže šipak. Dojde ljuba srednjega sina pa pita kako ovoj pa ona rožicu donesla. Ona mu pokaže garofu. Obrne se k ljube najmlajega sina, opazi valje punje klas od pšenice, pa njoj govori. Ti si nam najbolju i najkorisneju rožicu donesla. Vidi se da znaš da se bez pšenice ne da živet i da ćeš znat škrbet. Čate nam druge rožice i super bija. Oženi se za najmlajega moga sina, komu si ljuba, i njemu ću pustit moje kraljevstvo. I tako je postala žabica kraljica. Što on stalno naglašava, a to i sami znate kako je on Bosanac. Bosanac, imaš krivi naglas. Bosanac. Uglavnom, radnja se odigrava na grobnike i učiteljica je dala zadatak dece da napišu ča njim doma fali. I sad, svi su nešto počeli pisat i sad govorila Ivić, ča vam fali? Ja, nam fali televizija. Ma kako televizija? Pa danas svaka kuća ima televiziju. Ma ja, imamo mi televiziju, učiteljice, ali utakmica je, mi bimo, otac i ja bimo gledali utakmicu, a mat gleda one sapunice i onda bimo još jednu televiziju. Dobro, govori Franić, a ča vama fali, ča tebe fali u kuće? Ma nam fali bicikleta, a kako? Ma imamo bicikletu, ali ja imam starega brata i vajek i on za me, pa nikad se ne mora nja pejat. I Pepić muči, ona pita, Pepi te učitelj, Pepi, si ti ča napisao? Ma nisam učiteljicu, ma kako? Kako nisi? Pa nam doma niš ne fali. Kako to more biti? Va svakoj kuće neš fali. Ma nam niš ne fali. I onako, pa dobro, daj objasniti nama malo, kako to vama ništa ne fali? Ma znate ča učiteljice, moja sestra ima frajera i odlučila ga je do peja doma da ga predstavi. Materja su,
Naime, otac i macu se svi zmutili, otac je kupil najboljega omula, najbolje kumbasice, najbolje vino je šel kupit, mama je spekla tako dobri kolači i, mada znate kako ne je lepo bilo, mi deca smo se najeli teh kolači, super je bilo i, mama je na momente, naš otac pita malega frajera u sestri, mali, a skuda si ti? On govori, ja sam Bosanac. Samo nam je to fajn. Ja sam Nadja Rubeša s kraja. Pred malo vremena smo, čast mi je bila i zadovoljstvo z Ninotom Bjelcom, Radi kod Crnac. smo organizirali 14. čitalnicu v centru Viktor Carenin v kraju. Vi, ki ste bili, znate, malo nas je bilo, ali je početak bil takav kakav je. Divan, učaravajući, prekrasno, ne vem, je tako? Ok. Ja ću vam pročitati na Krajskoj Čakavice jednu čestitku za ovaj mali jubilej. Srdačnu čestitku s kraja. Ćeš prit na čitalnicu ka stav. Ću. A zač? Aš mi ča lepo v uhe zvoni. To sam ja. To smo mi. Ba nekada me vrne. Oživeje moja nona, ka me je na obed zvala. Ala mala. I moj nonić, ki je smešne i one druge štorije ne dišiv pul šparheta povedal. Teplina fameji, ka ti škinu decuje i život ti čini lepči, laglji, veseleji. Mitja otročica, ka je po grumačah skakala i na skrivanca se s kompanijom po selu igrala. Svetum kruha namazanom z mašćun i posutu s cukarum, brzo na gumno i grad se prešila. Kada su veli daži padali ili bura za obrazi štipala, ba kuće, u šparheta se je sedelo, briškulalo, orehi tuklo ili venci od suheh smoka slagalo i javorika se i trgala. Kompanija vesela na jednoj Mitjoj kuhinje, ba teplin, pero po pero šmrcala, na kup dala i štorije povedala. A mi, deca, skupa z maški, na tim kupe vragali i veleh jadili. A kako je dišelo? A dišelo je na veselje, sigurnost i ljubav. Onda to nisam razumela. Sadaši, tega više nije. Ostalo je vas spomena, štorija, kih mojoj dece povedam. Dokle povedam tako, nekako tamo dugo gledam. Mi se pari, da ću z rukavuno trt obrazi od masti, puhnutva razbrazgano koleno i daje, ko da ni niš poteće. Počuti dih, drh, keva šparhete gore. Dih friško pečenega kruha, ke ga još ni smem taknut, až ću se opeć. Dih stare karti, masne, od čuda ruk, ke su ih slagale, mestine, skrivale, da se ne vide baštoni, kope, špade, asi, kavali. Ta govor sakega na svoj mod, leđero, jadno, smešno i strašno kada su se povedale štorije od krsniki, štrigi i uroki. I mir kada je nona na večer krunicu vapuseje molila. Mir, brez radija ko brči, televizije kako osa napada, mobitela ke ga sobom spati vakundot nosimo. Samo blaženi mir, tjakula, smeh ili jadno krištanje i kjetvi. I tako se zdihun javoriki i domaćun besedun
pa mladost vrnjam, a mojoj dece lepe sliki v srce slažem, da ih ne pozabe. Da ne pozabe od kuda su, času i kisu. Hvala sin, ki još domaći govore. Toliko let s puno ljubavi čuvaju da se ne pozabi za tare i kako najveću bogatiju časte naše ča. Čestitke. Pročitat na ča festu, ne znam zač nis, možda zato da bude evdi ekskluziva. Ja bih rekao da je kulturno eksplicitna. Zove se Miš i rupa. Reklami su seda mica nacist izmed naših kuć. Mišu v rupi dosadno je svaki put va istu uć. Ja joj velim, draga moja, poslovica ta ne vredi, ako miš je kreativan, pa si rupu preuredi. Promini joj okolinu, okolo njebo kosi travu, pa mu kako nova bude, kada rine va nju glavu. Svaki put kad kroz nju projde, on joj doda čak od nova, da drugčija njemu bude zanimljiva ispunova. I voće va istoj čaši skroz bi drugi okus dalo, samo ako povrh svega dodaš mu još šlaga malo. Pa ga grickaš, mljackaš, ližeš, s velim guštom i va slast. Svaki put uz nov dodatak, istom jilu nova strast. Neoboriv dokaz to je svim vernimi ovoj grupi. Svaki miš uživat more, zavavik va istoj rupi. Imam kapelinu.